Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Au. All right, good afternoon, ladies and gentlemen. Good afternoon. Well, I think it's a day that we are all smiling, having my daughter back home in Malawi. So my name is Gray from Umozi Park. And then this afternoon, I'll be your host. And then to begin with, I'll ask the representative from Ministry of Sports and Youth, Mr. Macmillan Mbewe, to come forward. Mr. Macmillan Mbewe. Mwale. Okay, sorry about that. That's the correction. Mr. Macmillan Mwale. All right, thank you. Thank you very much, Master of Ceremonies. First of all, let me recognize Temwa Chawinga. Welcome home once again. Let me also recognize the chairperson in the country, Madam Migogo, as well as the representatives from Freshwater. On behalf of the Minister of Youth and Sports, Honorable Chizinkandawe MP, and indeed on behalf of the Minister of Youth and Sports, where Temwa falls as a youth, as well as an athlete, as a sports person. Would want to welcome her to the country. She has achieved a lot within a short period that she has been out there. The news is all over the world, which is good news to the ministry responsible as well as to the country. From the ministry, we are
are committed to support such initiatives to ensure that those that have different skills, special skills like Temwa, thrive or they progress in their career. I know when it comes to such achievements, it's collective responsibility. It is for this reason that I'm also thankful to the parents that are here, as well as family members, because without them, these are the backbone of the achievements that Temwa has achieved. And from there, we look forward to achievements, and as well as other girls who also emulate what Temwa has achieved, so that at the end of the day, we have more girls that meet her feet or even beyond, to make sure that as a country, we are recognized properly. At the same time, her strength, her achievements also means a lot to the country, because at the end of the day, we're also looking at the strong national team that we might have through her. So if we have more 5, 10, 15 Temwa Chawingas, obviously, we should have a very strong national team which will bring medals to the country. So in short, thank you very much. All right, thank you. That was Mr. Makimila Nimwale from Ministry of Sports and Youth. All right, on the next, our next speaker is Miss Aled Migogo. She's from Women's Football Association. Please, it's your time. Go ahead. Thank you. I would like to welcome Mr. Macmillan Mware from Ministry of Sports. All protocols observed, Mom and Dad. This is a very great opportunity for Malawi and for women's football. This is normally what our president, Mr. Fleetwood Haya, wants women's football to be like, because he wants the game to be transformed, and Temwa has just started the pace of transforming the game. Temwa, our girl, welcome on our mama. This is what we've been looking for. You've broken the record, which not any of our players in Malawi have done. And we wish you the very best of luck. You should continue what you've started. I'll also take this opportunity to ask for like corporate companies to help us as in women's football. There is Temwa here. She's a girl child. She has set it the pace. So for this space to go further, we want corporate companies to help us to produce a lot of Temwas or like a lot of Tabithas in absentia. I also want to thank Freshwater for this project, and also the Kansas City in absentia. They've been there for us. They've been helping our girl, molding our girl. This is no mean achievement. We thank them. And we also want to thank the event organizers, the ones that have organized this event. This is very great. Thank you, Temwa. Continue doing good. Continue making Malawi proud. You are our girl. We celebrate you. Thank you very much. All right, thank you. Those are remarks from Aled Migogo. And then these next remarks are from Mr. Manwa, who is from Freshwater Project International. Manwa. Thank you, Gray. Mr. Macmillan Mwale from Ministry of Sports. All protocols observed. Monrole in Yankre Chichewa was from Barwatu Temwa at Yankra Chichewa. And then the Manuel Nangazi, Programs Manager of Freshwater Project International. Freshwater Project International bunge lomwe makuya ntchito yolimbikitsa zamadzi ndi ukhondo mu Malawi. Likulu lathu lili ku Zomba and timagwira ntchito mu madera a zipatala, masukulu komanso mamidzi mmene timakhala kupereka madzi a ukhondo osiyanasiyana. Bungwe limeneli lapanga partner ndi our Pangolin Temwa pamene tikhale tikupanga launch program yomwe tikuitcha Wash in Schools campaign, yomwe tizikhale tikulimbikitsa ntchito za ukhondo masukulu osiyanasiyana mdziko muno. Ndiye titaona mmene Temwa akuchitira, tinaona kuti ndi zinthu zabwino kuti akhale brand ambassador wathu
kuti tizigwirana ntchito limodzi kulimbikitsa ntchito za ukhondo zosiyanasiyana m'masukulu osiyanasiyana mdziko muno, komanso iyeyo ndi role model wa atsikana osiyanasiyana. Tikukhulupirira kuti tikamayenda naye kupita m'masukulu osiyanasiyana mdziko muno, atsikana osiyanasiyana akhala akulimbikitsika kuti ino akhale ochita bwino, kuti so mwina adzafike mmene wafikira pamene wafika m'bale wathuyu Pangolin Temwa Chawinga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mando, if you can allow me to borrow your words, Pangolin. So this time around, ladies and gentlemen, it's time for Temwa Chawinga to give us remarks. Over to you. Zikomo kwambiri mundilandira zimayembekeza kuti ngulu chotenga boza zandilandira manathokoza kwambiri pa chicho simene mwandipangira mmene ndafika mumuzi kuno. Ndinosangalala kuti ndabwera marekoda ambirimbiri, koma sinatengera anzanga kuti mundithandizira ndibreak marekoda amene popanda iwo sinakakwanisa, koma anandithandiza mpaka ndibreak marekoda. Koma monda break marekoda omwe ningotsuka zina langa kwakulu limene upempha mutipitse kuboma mwina magapemphe kwa president kuti wasikana national team matitayirira kwambiri nzosiyana ndi Wanyamata, komanso madamulira pamfikise uthenga kwa president Fritalia kuti ayikepo focus wasikana kwambiri, kuti kamapanga masewera athu zipita sogolo nafe ngati mwe amapangira ku Zambia famala ma competition osiyanasiyana, amapanga mayina kuma timu awo kuma national team kwawo amapenza national team aifesi made maziwa ndi kusafa yoka like season nesina bwo kusafa nangata ubwera kuma nakanadala kuti semakhala izabe chitonzo kuma iko anza twena kuti mugwiza ntchito kusafa woka pamene kuli maligi na kuti afifa olongosoka kuno kwina kuti kuza malimbikana nawo na feso mapikisana nawo muligi ngati menewo, koma simatolowesa maligi ngati amenewo ndi zimakhala kuti kuza kwambiri fati manyozeka maiko anza athu akunza kuti mwati ngofusira maligi ing'ono sithandiza dziko lathu pamene sivulo lathu, koma simutolowesa makompetition osiyanasiyana. Esa sikulu chimene ngatengere uboma ngati mphepo imene zathandiza kwambiri kuti national team atitira sogola samangone kwa Wanyamata kokhakoka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri popande pamapeto pawazi wankuyankhula. Ino ndi nthawi ya mafunso ni mayankho pawina kafunsa ndi otena ziyankhe, so nthawi ya mafunso ni mayankho. Zikomo kwambiri. Ndine Eric Chibutula wa Atlas. Choyambirira ndingofuna ndimve kuchokera kwa Temwa kunena kuti ndiosangalala motani ndiwafika mdziko muno pene ndi wanu kuti aswa marecord ochuluka kwambiri kunokwana 5 mdziko la United States of America. Komanso mwene ungailongosolera kuti season inali yotani ndi chisisi chako polinga lero tuma media league imene ndikoyamba kupezekako season yati season ina isona libeko mwina nditakufusa kale mafuso choyamba ndinosangalala kwambiri ndafika dziko langa ndakhakwese ngandifuza mna wachaka usakabi masiku ochepa kuti chaka chithe. Ndafika mdziko muno ndalandidwaso bwino kuboma ndumizawo kuzandilandira ndinosangalala kwambiri, komanso mbali obreaka marecord enda ninapo yamba chinthu ndingapatala kwambiri, koma chinatengera nzanga kutimu kuti andithandizeni break marecord ambiri. Fana khala anthu ena akhala kuti azikonda samandipasire mpira samachinye zigoli, koma mandilimbikitsabe nanzanga kutilimbikira kuti obreaka marecord ambiri kunoko
nena mndu osanga kwambiri kupeza timu imene ndapitako koyamba kupeza marekodi ngati amenewo komanso peza so matimeti anga kuti ondithandizira analibe sankho koma anali ndi chikondi kuti zonse zindithekere pa mapeto a ligi. Chabwino ina poti mafunso onse tinayika pamodzi ndi ndingofunsiratu ena kuti mwina ndiokhutitsidwa ndi ligi imene kusewera panopa ku United States kapena kufunanso utafika pena kuyerekeza ndi ligi imene kusewera padakali pano komanso mwina ndifune kudziwa kuti panali nkhani zimene zakhala zokambidwa kuti poto ijamu ya katswiri mbambande muno mu Africa imadzavuta chifukwa cha mwina national team imene kuchitira kwa iwe komanso mwina kwa Tabitha komanso nkhani ya Brown Draw ukanakonda kuti chichitike chali ngatidziwa. Okay, azikulu nanga ndi national team yani zimene ndapempha kale kuboma atifikisira uthenga umenewo komanso kwa president athu awimezi ndapempha kale alipisa kwa president Afrika iya aona masomphenya kuti zipita pati zosankha kuti za mphoto zimene ine singaikepo komenti osankha ndi amene avotewo amene awine ndi omweyo nkhamunthu osanga kuti awina ndi amene kuti mulungu wachuza munthu ameneyo sakhena ndi sanjayi komanso nthawi yanga ndi zakwana ngati ndi nthawi yanga ndiwina koma ngati si nthawi yanga singawine yayi. Yeah. Chabwino mwina tipita kwa a president ya mwina pali funso lina lokhudzana ndi ligi imene ukusewera. Okay, ndine player singakhe kukhulitsidwa kuti ndiponya ligi for ndimasintha maiko ndipita dziko ngati nalo China nalo Sweden ndisinganene ndakhulitsidwa ndi ligi imene ndili ndiona masomphenya kuti ndipita so dziko lina ndikatumikira dziko lina ndi zimangotengera nthawi ndi nyengo zakwana nzabasa zachina kuti ndichoka ku USA ndipita dziko lina ndikuyayisa ligi ina. Chabwino mwina musanapite kwa president pali nkhani yokhudzana ndi mgwirizano ndi fresh water project mwina ukhala ogwira nawo ntchito motani kuti ukwaniritse zokhumba zawo. Ndigwira nawo ntchito kwawo muno kwambiri cause sinangoti ngene ndekha kuti sankha ndigwira nawo ntchito cause nafika so timu yanga kuyifotokozera kuti project iyi ndi koma anandipasa okay kuti mukangotoke utayamba kugwira nawo ntchito ne mndu osangala poti analoleza timu yanga kuti ndiyambe kugwira nawo ntchito fresh water fakeni mundiona panopa ndinagwirizana nawo nasana nawo macontract fasi napanga decision pa ine ndekha napita kwa sister anga mfotokozera komanso manager wanga ndi agent wanga yanavumikizana nawo zina zonse fake tili pano siku la lero. Pofuna kuthandiza achichepere amene alipo mdziko muno amene mwene akuyamba kupita kumene ngati osewera ukuchitapo motani kapena malingaliro ako ndi otani pofuna kutumphula maluso osiyanasiyana maka kumpira wa mendo osati kukhala asungwana. Ine ndi Smart Chawinga kuchoka pa Superedi. Kulasungwana ambiri amene amasera mpira kuti ali ndi luso takuyana manja kuti kulabwera makampani momwe apemphera a president athu awimezi kuti abwera makampani asiyana ambiri athu opita patali komanso ngati kwa ine mwenda kugwirizana ndi fresh water ku USA uku ndizipeza so thandizo lina kuti mwake zithandiza asikana mwati zipesa thandizo muna mipira yani azithandiza so kupempha so sponsorship umene kuti zitha kuthandiza matimu ndi mpira kapena zofunikira kuti agwise ntchito pa ground zitha kutheka zimene zozo kuti ndagwirizana nawo ndizapempha kuti andipemphere kwa anzawo ena amene akwaziwa ku USA. Chabwino mwina malingana ndi nthawi timaganiza kuti no tingopanga one on one interviews kuti mwina zinazo titokhala kuti tikukambirana na interviews. Right, that's the end of the press briefing. The questions will be taken one-on-one with Temwa. Thank you very much. There's some food that was prepared for the guests, so you'll be directed accordingly. The VIPs will proceed on that side, and the rest of us will proceed on the left. Thank you.
Fried morning. I believe my phone is fried morning. Fried mode. Like, Ilo. Alafu sabweleka ayibidira apaka vila musi aziyangana basi direction kusoka lichokera kuti mutayangana apa mwina timangofuna timve kuti ungaulongosole bwanji ulendo wako wa season imene yapitayi ku United States. Unali ulendo wovuta kwambiri kwandiligo koyamba kuponya koma tafika zanga anandifotokoza kuti ndiligi yakuti ya physical kwambiri ukhozekeye ligi kamayamba neku pre-season nimathawa panga ma-exercise nimatimu anga komanso sinazothenga kapteni wanga mandilimbikisa kuti sinaizo sinzothenga tayamba ligi sinayambe game yambirako zinaiba injali sinalowa soma piropeto nda wanga recover bro kunanamba ndipasa magame ndi kunaoneka kuti kuti nditapanga zinza kuti asifaya timetanga mendi nawo amentinza zinzambiri mwina wabwera kuno kumudzi kumene sokoli osewera ena amene ndachichepere amene amayang'ana kwa osewera ngati iweyo mwina ukulingalira kuti umaganiza kuti zitachitika zotani kuti tikhale ndi timu yamphamvu kuno kumudzi kuti amene alipo ndi mmene mukumenyera inuyo ku mayiko azo zidzigwirizana kwambiri ende lufunga ndi league ndi league yamphamvu ngati mungene ya Nyamata Super League fa kuno komwe timapangira ziwatu makhala ndi league yathu kumpoto league yawo mwera pakati pano league yawo ndi singapite kino ndiposi singakhale maplayer amphamvu kuti make spikisana national team ikhale amphamvu fa matimu amene apoya wati amene wake Silver Stars mmeya ndi timu imono uchinya zibo 20 kapena 30 ndimpira singapite kino ndiposi uma ataka matimu akulu okhawo kutazindira na kuplanta acha ku plant nesa big place means ayo sako Wanderers kunoso ulilongosa sako Silver sako matimu akulu kutazikumana nga ligi muzazenderani ligi atukoka amphamvu kwambiri kuzapanga build maplayer amphamvu kwambiri kuti so timu tikhala kuthabambira mwina bawe kachiripo chimene ukuchita kuwathandizira ana achisodzera kuti pachachi pakawakazinokukosa pande kasina yambe kaye kuzi ndizindambiza chindishite fanda bilo meno yesi mendo zobeza chanzo kuti mwake chanza kuti nso kusapura ndichipeza ndithandizana isozi Ngati zifukwa zokhala bwino zimene sunabwerere atakuitana mu national team kuti uzasewere kusamwa kusafa because ife songa musinga makhe chabe player ukuthi nzipenya kusafa ngati for example babla banda uzambi samtenga kusafa for professional ukuthi abamenya kula kunja sabita na mangotenga maloko player last year nali tunaponya nao finally wonkuno kaindika ngapo ma challenge nakani ngafwa ndi magame ofunikira masoko unikira so momwe zinali ndafufuza nzanga na baba kuti mpita kapena simpita nani akasapita ndiyasaba ba ndisonti sango nyamukono ndi professional national basi nzanga maloko players utakawatumikire akaonese na uso kuti maplayer akupcha Malawi kuti kama timu ina kwa wao so zamenya so fikisa noko sapa ndi timu yaze Wapeleka befo kuti mwina kuboma komanso ngati kufamu achitepo kanthu mwina kuona za mene mipikisano yosiyanasiyana ngati makondo komanso ngati osewera pamwamba mu Africa maiko anzathu ngati achina babla amakhale alipanda chifukwa kuti maiko awo amakamenya nawo mpikisano kufuna kuti pachitike chani chachikulu mulake bile masponsor mwazithandiza national team ya Chawinga for kwa Nyamata ndi sponsor official mathandiza afisi mna kwasiyana mulake utakuwa sponsor atude sponsor bomba mulake leo chikwa mbili wasika na national team utaone ulizidisa baada TSA aisawa Nyamata mtaitali masafisa kwa TSA na afisi kuti aso timu asika naipita kuti atese umwa kwa zaka ziwili aone utite ya bitisa kuti mwina abankhani bakuzana n'inguzano wakuti ni ambassador wa Fresh Water Project ogire nawo chino moda
ligwena ntchito bwino kwambiri chifukwa project kuti kugwidwa muzi wathu kuno ku Malawi kuti ndikuzowa madera ena kuti kumene kufunika madzi imatiza kuyaposo maganizo angu kuti tipite dera lakuti kaiko kuthewera kumadzi aukhondo kuti anthu akhale madzi aukhondo ndinosangala kuti ligwena ntchito. Okay, wausiyanitsa bwanji mpira ku USA komanso kumene kuchokera ku China komanso masomphenya ako ndikusidwa ndi ligi ya ku USA kuti basi ligi ndi yomweyi kapena maso ali pataliso? China ndi USA ndi ligi yosiyana kwambiri chifukwa ndi maiko awiri osiyana ndi singakhale ofana. USA mpira wake ndi wa physical pamene China mpira wake sinali wa physical. Komanso sindikukhulupirira kuti mwake ndi USA ndikukhulupirira kuti ligi yake ndi yamphamvu ndi yodziwika. Komanso ndi masomphenya kuti nditi kupita maiko ena kuti ngati watu ndiyaso maiko ena kuti ngati panga sinza kuthangana munda panga ku USA. Ndi nthawi zakwana ndzapita kuti koma nthawi ngati kumene ndili pano kale ndi USA ndipita kale nditi mwanga mpaka pamene channel yawo contract yanga pamene zaone masomphenya ndikuwera kuti mwina taona ukusintha matimu osiyanasiyana pakali panopa kusewera Kansas City tiziti paliso timu inake zimene yakufikirapo sofa kuti mina kufuna soma service yako zimenezo amafika kwa agent wanga safika kwa straight maso adaipa nosinga kambani timu ina iyo suppose ngadaye ndi contract na sanisha kachimoto ndikathana nazo pamene matimu athu angogwira koma panopo agent wanga ndame uthana nazo matimu makambani matimu sana ndifikira ine kuti timu yakuta kuti kwa fiko mena anandimbira phone nengo masina ngwana anoza kuti ndiyankhala kufika no kuno kuno kuti andozi mene ziba kuti nengo diga kuti ngama bolo ndanga naye special background. Yes. Thank you so much. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.